La petite fille aux allumettes. Il faisait très froid ce soir-là, un froid sec et mordant qui piquait les joues et gelait le bout des doigts. La neige tombait en silence sur les toits de la ville. Les cheminées fumaient, les fenêtres brillaient d'une lumière chaude. On entendait parfois des rires, des assiettes qui s'entrechoquaient, des voix joyeuses. C'était la veille du Nouvel An. Partout, les familles préparaient le repas. Partout, sauf pour une petite fille. Dans la rue sombre, entre deux maisons, marchait une enfant. Elle était très petite, très mince. Ses cheveux blonds collaient à son visage à cause du vent glacé. Elle portait un vieux tablier troué et un châle trop léger pour l'hiver. À ses pieds, presque rien. Ses chaussures étaient trop grandes. Elle les avait perdues en courant plus tôt dans la journée. Alors maintenant, elle marchait pieds nus dans la neige. Chaque pas la faisait frissonner. Ses orteils étaient rouges, presque bleus. Dans ses bras, elle serrait une petite boîte. Dedans, il y avait des allumettes. C'est tout ce qu'elle possédait. Des allumettes, qui veut des allumettes murmurait-elle. Mais personne ne s'arrêtait. Les gens passaient vite, pressés de rentrer au chaud. Personne ne regardait la petite fille. Personne ne voyait ses mains trembler. La nuit devenait plus sombre, le vent plus froid. Elle avait si faim, si froid, si peur de rentrer sans avoir vendu une seule allumette. Son père se fâcherait. Alors elle resta dehors, seule. Elle trouva un coin entre deux maisons, un petit abri contre le vent. Elle s'assit. Ses doigts étaient si engourdis, elle eut une idée. Si j'allumais juste une allumette pour me réchauffer un peu? Elle en prit une, la frotta contre le mur. Une petite flamme jaillit, jaune, douce, vivante. La lumière dansait. Et soudain, elle ne vit plus la rue, non. Devant elle apparaissait un grand poêle en fonte, un beau poêle chaud, rougeoyant. La chaleur lui caressait les joues. Ses mains se réchauffaient. Elle souriait. Comme c'est bon! Mais la flamme s'éteignit, et tout disparut. Plus de poêle, juste la nuit froide. Elle en alluma une autre. Frrrt. Cette fois, elle vit une grande table, une nappe blanche, des assiettes pleines, une oie rôtie fumante, des pommes dorées, du pain croustillant. Les odeurs lui donnaient faim. L'oie semblait même avancer vers elle. Mais la flamme s'éteignit. La table disparut. Son ventre gargouilla. Une fenêtre apparut. Un immense sapin de Noël, couvert de bougies, de guirlandes, d'étoiles brillantes, plus beau que tous ceux qu'elle avait vus. Les lumières montaient vers le ciel comme des étoiles. Elle tendit la main, mais la flamme s'éteignit, et le sapin devint le ciel noir. Elle frissonnait, de plus en plus. Alors elle en alluma une autre, et là, une lumière très douce apparut, plus douce que les autres, plus chaude. Elle reconnut ce visage, un sourire tendre, des bras ouverts. Grand-mère! Sa grand-mère, la seule personne qu'il avait aimée, qui lui racontait des histoires, qui la serrait fort contre elle. Emmène-moi, murmura la petite fille, je ne veux plus avoir froid. La grand-mère brillait comme une étoile, mais la flamme s'éteignait déjà. Alors, paniquée, la petite fille alluma toutes les allumettes d'un coup. Toutes! Une immense clarté envahit la ruelle, plus brillante que le jour, plus chaude que le soleil. Toutes les visions revinrent. Le poêle, la table, le sapin, et surtout, sa grand-mère, qui la prit dans ses bras. Elle ne sentait plus le froid, plus la faim, plus la peur, seulement la douceur, la chaleur, la paix. La grand-mère murmura « Viens, tu ne seras plus jamais seule ». Et la lumière devint blanche, très blanche, comme de la neige qui brille au soleil. Le lendemain matin,
la neige s'était arrêtée. La ville se réveillait doucement. Une boulangère sortit sa porte. Elle aperçut la petite fille, blottie dans le coin. Elle courut vers elle. « Oh, la pauvre enfant !» Mais la petite fille respirait encore, très faiblement. On la prit dans une couverture, on la porta à l'intérieur, on alluma un feu, on lui donna du lait chaud, et, petit à petit, ses joues reprirent des couleurs. Ses yeux s'ouvrirent. Elle sourit, comme si elle avait fait le plus beau des rêves. Et, pour la première fois depuis longtemps, elle n'était plus seule. Une famille la garda, au chaud, pour toujours. Morale douce. Même dans la nuit froide, une petite lumière peut tout changer. Et parfois, un simple geste de bonté réchauffe plus qu'un feu.